Unbalanced, Cerys Davage, Cangen Caerdydd. Dysgu, deall ychydig mwy a chael ein ysbrydoli. Dyna ein profiad ni pan gawsom noson yng nghwmni Cerys Davage, y ferch ifanc a fieithus a direidus sydd yn ganolog i bodlediad llwyddiannus iawn, Unbalanced. Mae'r podlediad sydd â penodau ar gael yn y Gymraeg a'r Saesneg yn rhoi llais i bobl ifanc fel Cerys ei hun sydd yn byw efo anableddau. Ar ôl cyflwyniad Cerys i ni yn y gangen, cefai sgwrs gyda hi gan ofyn yn gyntaf, pwy ydy Cerys Davage? Dwi'n fenyw ifanc yn fy ugeiniau. Rydw i'n byw yng Nghaerdydd gyda gyrfa broffesiynol yn y maes digidol a'r cyfryngau ar ôl graddio ym Mhrifysgol Aberystwyth. Rydw i'n angerddol dros faterion sy'n effeithio ar bobl anabl ac yn gwneud fy ngorau i godi ymwybyddiaeth am anableddau prin ymysg bobl ifanc. Beth yn union yw natur y cyflwr wyt ti yn byw efo fo? Enw fy nghyflwr yw limb-girdle muscular dystrophy ac mae'n effeithio ar fy nghyhyrau sydd yn gwanhau wrth i fi fynd yn hŷn. Mae'n anghyffredin iawn ac yn effeithio dim ond tua 100 o bobl yn y Deyrnas Unedig. Ar hyn o bryd rwy'n ei chael hi'n anodd i gerdded am gyfnodau hir, dringo grisiau, codi o gadair ac weithiau yn cwympo oherwydd gwendid yn fy nghoesau. Rwy wedi gorfod dibynnu yn fwy ar gadair olwyn a ffon gerdded i'm helpu i gadw'n annibynnol. Rwyt yn ferch ifanc llawn bwrlwm, ydy pobl yn camddeall yr anghenion sy'n deillio o'r cyflwr. Mae cyflwr yn aml yn anweledig, felly rwy'n aml yn ffeindio fy hunan mewn sefyllfaoedd lle mae aelodau y cyhoedd yn gwrthod fy nghredu. Enghraifft, yn meddwl fy mod yn dewis defnyddio'r tai bach anabel yn ddiangan. Rwy'n ysgogi pawb i ystyried bod wastad mwy berson na sy'n amlwg i ddechrau, ac i beidio a chwestiynnu'r rhywun sydd angen ychydig mwy o help, hyd yn oed os maen nhw'n edrych yn iawn. Mae gan dy bodlediad Unbalanced nifer fawr o ddilynwyr. Beth ysgogodd ti i greu'r podlediad yma? Pan oeddwn yn fy arddegau ac yn dod i arfer ar anabladd yma, doeddwn nhw ddim yn nabod unrhyw un arall oedd yn mynd trwy'r un fath o brofiad a fi. Doedd gen i ddim cynrychiolaeth o anabledd mewn pobl ifanc i edrych i fyny ato, ac felly yn 2023 fe benderfynais i fod yn llais y byswn i wedi hoffi ei chlywed yn tyfu i fyny. Mae podlediadau yn boblogaidd erbyn hyn, ond fe sylwais nad oedd unrhyw beth ar gael am fod yn oedolyn ifanc anabl. Felly, gan fy mod yn dwlu ar gyflwyno a chyfweld, roeddwn i'n teimlo galwad i ddechrau podlediad fy hunan. Mae'r podlediad wedi mynd o nerth i nerth ac rwyt ti wedi teithio yn helaeth yn ei sgil. Pa fath o gynnwys sydd ar y podlediad? Rydw i'n trafod pob math o bynciau perthnasol i bobl ifanc efo anableddau, o brofiadau yn y brifysgol i berthnasau personol, i fod yn y byd gwaith. Rwyf hefyd yn cyfweld â camryw o bobl o gendiroedd gwahanol, boed yn Gymraeg neu'r Saesneg am eu profiadau nhw a sut maent yn goresgyn heriau gwahanol i fyw eu bywyd gorau. Mae'r ymateb wedi bod yn hollol wych. Mae cael negeseuon gan bobl eraill yn camol yn balanced, yn codi fy nghalon bob tro. Mae clywed bod fy mhodlediad yn helpu bobl eraill i deimlo'n llai unig hefyd yn fy helpu i. Gan wybod bod cymuned ar draws y byd o bobl sydd yn gallu uniaethu a'ch pryderon ac anawsterau. Mae hi hefyd wedi bod yn galonogol iawn i glywed gymaint mae'r podlediad wedi dysgu bobl oedd efallai ddim yn gwybod llawer am anableddau cyn gwrando, a bod hyn wedi eu haddysgu nhw i fod yn fwy ystyrlon o bobl eraill. Rwy'n gobeithio bod y podlediad yma yn rhoi cyfle i herio persbectifau pobl ac ehangu eu gorwelion ynglyn ag anableddau gwahanol. Mae wastad lle i ddysgu mwy, ac mae hynny'n wir i mi hefyd. Beth yw'r uchafbwyntiau o Unbalanced hyd yma? Rwyf wedi gallu cyfweld â sawl person diddorol ac anhygoel, ac mae hynny yn cynnwys pobl adnabyddus dwi'n edrych lan atyn nhw.
fel Tasha Gŵri, menyw ifanc fyddar a oedd yn rownd derfynol Strictly Come Dancing yn 2024. Roedd hynny'n foment pinch mi go iawn. Beth sydd gen ti ar y gweill ar gyfer y dyfodol? Mae'r podlediad wedi tyfu llawer erbyn hyn, felly dwi'n bwriadu ei gwneud hi'n swydd llawn amser yn y dyfodol a theithio mwy i gyfweld a chwrdd ag aelodau o'r gymuned ar draws y byd. Os nad ydych chi wedi gwrando a gwylio podlediadau Unbalanced, byddwn wir yn eich annog i wneud hynny heno. Cewch eich ysbrydoli a chaddysgu hefyd.